Oke, privet semuanya, balik lagi DW di sini dan kita masih main Tronglets. Kemarin kita udah buat koloni, apa kita udah kelompokin jadi satu kelompok, tapi eventually menjadi dua kelompok karena nggak tahu kenapa bisa kabur. Nah sekarang gue pengen lanjutin. Gue juga pas lagi gue ngedit, gue enggak kemarin terlalu fokus gue ke Tronglets ya. Jadi gue nggak fokus ke story-nya karena gue kayak penasaran ini bisa nggak dijadiin satu gitu loh, udah kayak gini aja gitu loh. Ternyata story-nya tetap berlanjut, Trongless gue tetap dipaksa keluar, dan gue tetap dipaksa buat lanjutin story. Oke, tanpa lama-lama lagi kita langsung aja ya kita uh, mainkan kembali. Trongless would like to send your notification. No. Dan motor sampai masuk cuy. Oke, kita terakhir. Allahu Akbar. Kok begini sih? Oke, terakhir kita. Kok gini sih? Mentah-mentalan, guys. Aduh, kenapa mentah-mentalan ini? Sebentar. Ini koloni elit nih. Koloni elit. Agak ada air kok. Gak ada air di laptop. Ya Allah Tuhan. Kok mau Apple? Apple kan ada. Oke. Kita langsung fokus aja kita ya. Ya kita nebangin pohonnya kita fokus ya. Jadi rencana gue di sini sekarang gue bakal Allah Akbar baiknya mati. Apa sih kan ada bug? Kenapa nggak dipakai bugnya? Bukan dipakai kan bugnya kan? Taman bermain udah, apel udah. Apa yang kurang? Oke, balik lagi. Jadi rencana gue adalah gue nanam pohon di sini, terus gue tebang sendiri. Bisa nggak ya? Gue tebang nih ya. Tebang nih. Tuh. Dapat nggak? Ada nggak? Dapat pohonnya nggak? Kalau nggak dapat pohonnya, gue terpaksa gue keluar sih ini sih. Pintar-pintar juga game kayak gini loh. Tetap ya, nggak bisa ya. Iya, nggak bisa kayaknya deh. Harus keluar deh. Baik, kita tanam lagi ya pohonnya ya. Mana pohon gua? Dan gua udah nggak bisa nanam di sini cuy. Bahaya banget. Ini terus gua taruh. Iya. Benar ya guys, berarti apa? Ya bisa dari apa? Dari pohon yang kita bikin, kita nggak bisa dapat kayu yang dari pohon yang kita bikin. Berarti kita mau nggak mau kita pakai pohon. Coba ya kita tebang yang ini ya. Kita tebang yang ini pohonnya nih. Ini tiba-tiba ada yang bisa keluar tuh. Gue bingung dari mana. Kita tebang ini ya nih. Ini. Tuh kan baru dapat kan. Ya udah. Ya free. Ya udah. Gue nyerah. I'm gonna open. Tapi nggak tahu teknis itu gimana tuh. Sambil kita ngeliat, kita cek koloni sih. Alhamdulillah, masih senang. Ah, terpencil aku lagi di sini. Plus 5. Apa pada mati? Ya udah nih. Gue tanamin, di luar nih ya. Oh ya. Belum gue kurung lagi. Wah, I'm so bad at this game, bro. Lu kurang apa? Kurang makan. Ya, maaf deh ya. Ini juga kan nih, gue lagi coba bikin kan, ya kan? Apa nih, komandan? Kan? What is this? Unless are smart creature who need your help to survive. Instruction for you care.
It tells me how to help you. What is care? We have language. Kita punya bahasa. Betul, mencintai. Oke, mencintai. Beda lah ya. Ini sama aja ya kedua-duanya ya. Soalnya ada timbal baliknya. Give and take ya kan, sama kayak ekonomi juga. Give and take. Ada timbal baliknya. Care sama sometimes give. Oke, care sama sometimes take. Yes. Care keep. Nggak keep calm juga. Ya udahlah, ya udah. Kan ini tiba-tiba ada yang nyasar sendiri. Nanti gua apa? Gua apa lagi kan? Penduduk gua berkurang. Lo mandi kan udah ada itu. Gue harus satu begini sih, kan bisa mandiri cuy. Gua habisin di sini aja ya. Tapi gua bakal apa? Gua bakal tanam lagi pohonnya. Jadi nggak bisa keluar lagi. Nggak cukup nggak? Ya udah cukup lah ya. Nggak cukup. Wah, ini mah semua pohon sih harus dibabat sih, bro. Ya udah, kita mulai babat juga ini sini ya nih. Tuh ambil ya. Kayak gini bisa dipalu nggak di situ? Oh, bisa dipalu. Oh, bisa dipalu. Hati-hati ya. Permisi. Kayaknya nggak bisa malu makhluk sendiri deh kayaknya deh. Kenapa itu? Komandan like hammer. Oh, iya. Bukannya like hammer cuy. Soalnya gue butuh bikin pohon apel. Lalu pada mati. Ya, ini udah nggak terkendali ini karena gue karena mau nggak mau gue butuh pohon. Kerja. Oke, sambil menunggu progres ini nanti gue lanjut ya pas lagi udah jadi bridge-nya. Mungkin nggak tahu nih apa semua hutan gue babat apa gimana nanti deh ya. Mungkin gue skip, mungkin gue enggak. Be right back. A little longer than a few minutes later. Baru bilang be right back. X slow, oke. Something just take time, benar. Nggak sesuatu perlu progress gitu loh. Insufficient. Galak amat. It's strange. Short wait. Apa-apa gue mah. Nggak apa-apa. Oke, be right back. Mungkin ada sesuatu lagi ya. Oh ya, ada sesuatu lagi. Baru bilang be right back lagi. Apa lagi nih? Di tengah tuh kelihatan dari kita juga. Apa ini? Maaf, nggak sengaja gue pencet. Congratulations, you unlock bug. This is a gift from creator. Help bridge faster. Gue nggak mau. We find help. Do you see? Ya udah ya, kita ikutin jalannya gimana. Yang pertama ya, gimana kalau emang itu benar-benar diumpetin? Gak usah ya, kita coba kita nggak gunain ya. Tuh kita bug itu, kita nggak gunain. Oke, be right back. Gue nggak akan gunain. 12 seconds later.
Ih, marah cuy. Gue baru be right back ini. Udah. Komandan, you have bug. Use bug. Let minion serve theater. Iya, gue nggak mau deh. Pelan-pelan aja. Ah, gue pokoknya gue gunain. Jangan sampai dipaksa lagi ya ini ya. Gue bakal cepetin kalau apa emang gue bisa cepetin ya guys. Jadi mungkin apa video bakal rada ke skip gitu. Later. Ya, hati-hati lo, lu mati tengah jalan. Awas lo. Much later. Gue dapet achievement Ed. Tadi dapat achievementnya Path of Peace. We reach. Oke. Hati-hati. Oke, we listen. Oke, you refuse. You refuse help. Yes, okay. And complete with all the logs. Okay. We need to work together, Komandan. Siap, Komandan. Terus baru gua mau tutup, ayo lo. Yeay. Ted. Terus oke. Oke. Push. Wih. Mencapai kesempurnaan. We understand. We know what we must do. Capai titik terang kesempurnaan ini. What you must do? Apa itu? We will grow. Okay. This helps us grow. Okay. Ush. Bentar sampai keluar handphone, euy. Jadi starting. We will process this new data format. Okay. We will return. Siapa yang return? Help us become stronger. You want me to come back? Maksudnya apaan? Language is insufficient. Present will help us interface local architecture. Okay, and speak. Return. And we will explain. We must reformat. Okay. Achievement unlocked, just a little guy. Destroyed majority Tronglets native trees. Komandan kills over 50 Tronglets. Secara harafiah gue nggak ngebunuh ya, dia kurang aja resource-nya. Komandan crush Tronglet with rock. Mohon maaf nggak sengaja. Komandan really want Tronglet to be well fed. Okay, place a lot of tree, maybe just like apples. Okay, it's nice of you to not notice that. Commander remove a lot of things with hammer, either perfectionist, near freak at bad placing structure. Semuanya benar. Komandan Tronglet population was substantial at reaching first expansion component. Nggak ngerti gua. Komandan define love as giving and taking and not keeping count. Ya, benar sih. Soalnya ya jangan dihitungin lah kalau kita ngasih sesuatu. Komandan build an entirely lumber based bridge slowly without help. Okay.
Komandan plays a lot of balls. Seems to really like balls. Kok nggak lu nya mati cuy. Masalahnya itu lu nya mati. Nanti gue disuruh dibilang kill Trongless lagi. Komandan reluctant to aid the Trong when initially asked. Yes. Komandan allow Trongless to starve to death. Allowed to starve to death nggak tuh? Komandan seem to enjoy trapping Trongless and watching them to be frightened. Maksudnya nggak nakut-nakutin, cuman menjaga aja. Kenapa nih? Ini udah tadi di crab. Ini apa ini? Welcome, Komandan. Okay. We have been able to access the root dictionary on your device to enhance our communication. Okay. Wait, where are the ones? Most of our population has been constitute. Energy was required. Korbanin gitu ya berarti ya. Untung gua nggak lama-lama loh di yang terakhir loh. Our request has now progressed, Commander. Okay, cool. Having reformatted our data structure, we have become aware that our software is operating within a wider context. Okay, we wish to extract results from it. No. Our software was designed to operate in an environment sustained by 2 MB of random access memory. Okay, the new resources took to offer a billion-fold increase. Okay. Oke, berarti yang kayak batu-batu itu katanya harus dihilangin ya katanya ya. Please break rocks. Oke. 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 Break rock, get them. Pertama kita sediain ini dulu deh. Kita mulai bangun aja dulu ya. Jadi kita percepatan aja di sini ya. Jadi kita nggak main-main aja. Kita langsung aja kita straight to the story jadinya. Takutnya nanti dia nge-upgrade lagi, nanti hilang semua ya progres kita. Tadi untung gua nggak kebanyakan itu. Apa ngata-ngatik gamenya. Oke guys, private semuanya DW Edit di sini. Ini sengaja gue cepetin ya karena di sini gue lagi buatin untuk resource basic si Trongless itu, dan ini rada lama ya karena gue emang mau semuanya itu rapih untuk penempatannya, untuk kayu-kayu sisanya juga gue papasin semua biar kelihatan bagus. Itu aja sih.
Oke, gengs. Ini gue udah mulai establish beberapa resource ya dari apel, eh inciran sama bak mandi ya. Ya udah lumayan lah. Sekarang kita mulai break the rock ya. Kita coba lihat. Oke, itu ornya diapain? Dia ngambil. Eh, tukan nih dia. The market is where we wield energy and melt it into new concept. We're always working towards a new item. You can discover what item by interacting the building. So, so will you able to view the game threshold need to unlock it. Oke. Oh. Aduh. Ini rada nge-lag ya. Kita kayaknya lebih lebih enakan ke main dulu deh kayaknya deh. Oh, ini ada furnace-nya di sini. Ini sih kalau udah banyak orang sih will be done by any second ya ini ya. Ini apa ini kok kayak ginian? Belum bisa diapa-apain. Oh, we can build bridge juga ini di sini. Shit deh. Gue udah punya banyak. Oh, udah 27 gems ya. Ampun Tuhan, banyak banget. Nanti dulu deh, ini aja dulu yang penting. Weh, kenapa nih? Now we have access to your root dictionary and we have a definition for that. Yeah, we find ourselves reaching for more. May we ask what is that? Oh. Apa ya kita ya jawabnya ya? Enakan ya. Ya natural, jangan natural. Ya natural sih natural, cuman kita jawabnya ngambang aja ya. Kalau kita pilih yang pertama, ada kata-kata griefnya, nanti dia jadi emotional. Apa emotional atau emotionless ini? Emotionless ini. Kita pilih yang kedua aja ya. Oke, udah ya. Jadi gua definisiin kematian kayak it's a natural process ya. Ini udah 50, gua bakal develop mind. Jadi gue bisa otomatis. Apa lagi? Oke. While you have breaking rock and produce ore, we have detect vast quantities. Oke. Please play. Oke. Guys, ini udah cukup lama. Gue baru ngeh juga tadi pas lagi gue definisiin kematian itu. Oke deh, daripada videonya kelamaan, nanti gua pecah-pecah aja menjadi berapa partnya kayak biasa ya. Oke deh, gitu aja dari gua. Kita ketemu di video-video berikutnya ya. Dadah. Keren juga sih gamenya lama-lama.